nampa' è dhâlem pangabâsân asrèna è nalèka è bâkto sanonto ghina' mèdi bhâkalla bulâ'ân èko ca'na sè polè ngèbâ'â bâdâna bân nèmanga bâdâna dhika è nalèka bâkto sanonto. Endhung ana' sanontona dhika ètèmangana, kaulâ nyo'ona èdhi. Sè èkanèyat tor èkasajjhâ, anèyat ghi' karè sataon, samangkèn nèka pon tèbâ. Tèbâ. Empa' Sahro, Lè', napè polè Ibu Sahro? Pa' Pegi jhughân Ibu Pegi, sanonto nèko ajhâjhâri nèko pottrana sè seppo tanto nèko Pa' Sura. Ana' bulâ, ana' Sahro. Sanontona, sanonto dhika ètèmènga bulâna. Nèko la-bâlâna na' padâ bâdâ. Èstona ma' rèng sabjhâ pèsan. Akadhiyâ rèng atarètan Pa' Sahro. Sè sapèsan lebura akalambhi nèko padâ-padâ, sè lakè' padâ-padâ, sè binè' padâ-padâ. Ca'na ghânèko mellè è Jakarta, è Jakarta. Pamèntana dhika ètoroti, Na'. Pamèntana dhika pon èkabbhuli, Na' Sahro, Na' Pegi. Sè seppo tanto Pa' Sura, sè èkoca' wa' Raden Bagus. Nèka kompoyya sampèyan pon ètèmang. Na' bulâ, ter tekka adhika akabin ghi'-nè'-kènè'. Ghi'-nè'-kènè' pon pènter narèma pèssè dhikana. Ana' bulâ, ana' Zahra, ana' bulâ, ana' Pegina. Ètèmang adhika sanontona. Ètèmang ma' labân bulâ ana' Pegi. Ana' Zahra ta' katèngghâlan. Tarjuduwâ, ponapa kala ana' bulâ? Jhurâghân Sahra sanontot ka ètèman. Sanaos ghi' bhâbhâkalan ghina' ghi' bulâ mojhi, bulâ mojhi, terros sampè' adhika akabin. Sè kaduwâ dhâr dhâddhiyâ dhika pastèna. Tor jhughân dâ' sè molja arowa tarètan Bapa' Hasim, Hasim Pakosa. Riwayat nama Ibu Osa, sampun arowa Bapa' Inawan, mahabbah Ibu Inawan. Tor jhughân Bapa' Ali jhughân Ibu Asrima. Ta' katèngghâlan tarètan Bapa' Eno jhughân Bapa' Mabrito Pangsono. Kong-langkong dâ' Bapa' Tola. Tor jhughân Bapa' Nur sè dâri Nyabâkahan. Sakalangkong palongghuna bhungana ma' tadâ' padâ, tadâ' padâ. Dua putri. Ana' bulâ bâgi ghântheng, napè polè ana' Zahro jhughân Kiral. Bapa' Sura jhughân Mas Rito Wangsondo Putri. Ana' bulâ rèngsa ghântheng. Wa' satèngka malarekot kuadè dua putri, son dua putri. Tor jhughân nèko alè' asma Pa' Kalèbun Muhammad Alwi. Dhika so'ot sarta pangarona. Apangantan sanoto ètèma ana' bulâ. Cara judhu ati katar pangaruwana. Ètèmangè rakon karya ana' bulâ. Sadhâjâ bhâlâ napè polè grup Majengan nèka salam dhâri kaulâ. Kong-langkong sè dhâri Bali, napa polè sè dhâri Jakarta, panèka pon padâ dâteng. Anandhâ'aghi èsto dâ' Bapa' Sahro tor jhughân Ma' Ibu Sahro. Ma' Ibu Sahro. Pa' Hose, Bu Hose. Tor jhughân Kraton Ka' Aknan. Torè bâ'na coba teppa'aghi kaulâ. Bapa' Bapa' Surabhâ, Bapa'. Kang-langkong dâ' wa' Ibu Sura. Sadhâjâ nyator pangarep, samangkèn pon èkabulli, pon èkabulli. Wa' atus ayana wiwit ka'kit nawi ta' katinggalan. Tor jhughân Pa' Haji Mustafa. Arowa Pa' Haji Ahnawi napè salana bulâ. Mon apèsa'a takar ghâllu Pa' Haji Ahnawi bân kaulâ, kaulâ. Tor jhughân tarètan Asrai, Asrai. Ma' dikampuru ombâr salèrana. Èngkân yâ tamba mola aya' osè manossa. Sè sabisan pon padâ rokon, padâ narèng atarètan. Ma' atarètan Mas Rito. Mas Rito penanggung jawab Ka'at Eman. Ghâruwa sè ta' co-ngoco, Mas Rito. Wa' Pa' Ibna. Wa' Pa' Ibna. Tor jhughân dâ' orèng seppo Bapa' Sura. Bapa' Sura. Mèka sèttong. Ana' bulâ Paghi' napè polè jhughân ana' saro. Ghi' na'-kana' dhika pon apangantan, Cong. Nèka bâdâ empana dhika sè dhâri Ra'as wa' Pa' Suja'ina. Serrona ngoca' arassa bilâ apolong labân dhika, ana' bulâ Peggy ghântheng, ana' saro pangantan. Abit bulâ ta' atemmo labân dhika Mat Nor. Sè èkoca' nèka akrab rajawali nyabâkan tèmor. Anèka pon nyaksè'è ana' Bilal pangantan anyar. Anèka lè' rajawali. Mat Nor nèka nyamana sè ghântheng. Sakalangkong lè-bâlâ, sampèyan pon padâ nyaksè'è ana' Peggy. Ana' saro buwâna atè, ana' bulâ pangantan anyar. Sè èkarèkong dhikana sèyang bân malem, Cong. Pentèng lako bapa'na dhika atangè malem nèko Ka' Darsono. Marghâ dhika tako' ta' apangantan, na'. Nèko bâdâ Rama Putra apolong bân bulâ pèssèna nèko èsolor. Dina bi'-ngabi' 100 ka bulâ ta' anapè bân bulâ èpapolonga. Lo, ma' 2.000 50. Odâ' papeggel ka engko' 50 rowa bâgi. Napè polè nèko Mas Tola', lè', anèko pon padâ dâteng, padâ dâteng. Jadi, sè kemma sujud, sujud. Nganèka embana dhika na' sè dhâri Ra'as Ma' Suja'ina. Najjhân ta' andi' manyombhâng napè kèng terro ngabâsa dhika rowa Mat Nor. Teko' Tanor. Nèko Tretan Darsana, lè', ma' lako nyellor sè ghântheng. Pèssèna lako èsolor, solor. Ana' Bilal, salokana atè bulâna, ghi' na'-kana' dhika pon pènter narèma pèssè. Pabhâjheng dhika ngajhi, na' papènter dhika asakola ngabhâktèya ka rèng seppo duwâ'na. Ana' Bilal, rèng sè Nèko pèssè bulâ pon ta' kennèng tampè Mat Nor Rajawali. Dinna' bân bulâ ma' èleppet, bân bulâ èperkessa nèko, bân bulâ pon èpamaso'. Sapa? Rama Madolè. Sè èpèkkèrana sèyang arè, Cong. Du'a nèko sè molja Haji Ahnawi, bâ' è dimma Pa' Haji Saiful? È kemma Haji Saiful? Torè ongghâ, torè ongghâ sè molja Pa' Haji Saiful. Kaulâ terro along-polonga, along-polonga, long-polonga Pa' Haji Ahnawi Pusat. Bân bulâ jhâ' asangla'an, bân bulâ jhâ' apencaran pusat wâl, pusat wâl nèko mabâli tompangan. Leppalana dhikana nèka pon padâ kompak, Feki Hilal, ana' bulâ Sahra Raddin. Nèko padâ ayana Wiwin. Mon ka bulâ dhika jhâ' aberri' pèssè, mamana Wiwin, ayana Wiwin. È pangampong tempat bulâ bân dhika cokop samporna sè ghântheng. Atus ayana Wiwin, Pak Mono. Duh, anèka la Pa' Haji Saiful. Anèka pon ongghâ jhughân rèng molja. Nèka Suja'i sè dâri Ra'as, anèka ta' endâ' taran, marghâ kompoy apangantan, apangantan, apangantan. Nèko bânto Suja'i. Dina jhâ' nya'-bânnya' 50 lagi, Pak. Sakalangkong Pa' Haji Saiful, ma' paparengnga. Bhungana kaulâ tadâ' padâ, tadâ' padâ. Pocina torè pocina. Ana' sè duwâ' panèka ghi' kennèng koca' abhâbhâkalan. Ter bâdâ jhudhu bân pastè kantos andi' Dhika sa'at sarta pangaro ana' bulâ, ana' bulâ na' Peggy ghântheng. Napè polè dâ' ka dhika Ilal. Saè jhughân ana' Zahra. Pamèntana pon èlakonè, na'. Malem sanonto pon tekka hajat. Sojona andi' niyat pon tekka hajat. Sè èkoca'na nèko Mat Anur Rajawali, Mas Rito ta' katinggalan. Bilâ pèsan pon mara anèko-anèko, tanto senneng sè sapolong. Akalambhi na' dhika sabiru na' bagi. Bhâkalla na' kalambhi calon. Sè èkajhânjhina molaè dhulu rèng molja. Malem sanonto dhika pon èpasenneng Pa' Apel Bungkes. Saè jhughân wa' Ka' Asep sè dhâri Pencamara. Napa polè wa' bâdâ Pa' Kalèbun Alwi, Pa' Kalèbun. Matoro'a ra'yatèpon. Sè molja Pa' Carèng Iing, Pa' Kalèbun. Anèka ma' empon ongghâ-ongghâ. Panitiana la nèka Mas Rito sè ta' co-ngoco. Panitiana Mas Rito ta' co-ngoco. Sè sapisan bilâ pon mara anèko-anèko. Rassa senneng ngabâs ana' sè ta' tolong. Nèka bâdâ grup Mamburip, anapè polè ghuru apajâng. Kaulâ nèka ngassa'aghi, Pak Misda'e. Alhamdulillah. Kaulâ ngèjhungana ma' panjhennengngan rèng seppo. Pak Misda'e alako ghâbây la-bâlâna Ponoro Jember Sudarsono. Panitiana tarètan Mas Rito, Mas Tola, anèka ta' katèngghâlân. Bilâ pon èsto rassa sisan ma' sè kaduwâ. Rassa sennengnga è dâlem dâdâ. Ngabâs pangantan mangkèn ètèma. Mapa' sura' ka Mas Rito. Mon ghânèka pon padâ bâdâ. Mon mohawi sè rambut gondrong, Jawa Barat, Jawa Timur, padâ bâdâ. Karè ajhânjhi, adhu sè sapisan. Torè pasenneng, torè pabhunga, cocok ka atè. Tarètan ma'on, ta' adâ' toron. Ma' pèssèna, adhu, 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 èsolor. Ngabâs pangantan rassana. Bâ'na makina'aghi tarètan sisan. Adhu, maddhâ' sanonto tèka ongghâ. Nèko bulâ pon bâdâ rinto marghâ lagghu' bân bulâ pon apèsa'a bân bulâ sè apèsa'a sisan bân Ana' bulâ bâgi ghâmpèng, napè palè ilal-ilal. Pangantan mara anèka bânnya' ongghu dhi kalabâlâna ana' sengro. Obu'na lanjhâng, Lè'. Orèngnga ma' cè' ghântengnga Jakarta. Sè èkoca' ajhâjhuluk Granda Seta, nèko nyamana. Bâ'dimma Rajawali, matan nor dikajâ toron-toron. Marghâ korang bulâ ghi' alang-palang, sè ghântheng mabhunga ana' Fegi, ana' Hilal, ana' Zahra. Kompak ongghu la palantikana. Anèko padâ sè pangantan. Nèko Punawi dâri Jakarta, napè polè tarètan manawi ta' adâ' toron. Nèngal ana' pangantan anèko pon padâ senneng, pon padâ senneng. Kasak-kasak. Senneng. Pon ghâruwa dhungana pangantan, pangantan èjhâjhâr talo' Ka' Sures. Tanto senneng, tanto senneng, ma' sè sabisan-bisan. Nèko padâ posana ma' bapa'an, napè polè Punawi sè dâri Jakarta. Napè polè ghâruwa Suja'i sè dâri Ra'as, ta' toron-toron pèssèna laju èsolo'. Bânnya' ongghu la bhâlâna Sahro, anèko pon padâ ongghâ sè raddhin. Tor jhughân tarètan sirat sajjhâna mangkadhâ na' kèng ngantos bâdâna dhika ana' bulâ. Sakalangkong sirat mulana dhika Ronggolawe. Sakalangkong dâ' Ronggolawe. Anèko Pa' Sos, anèko pon ngèrèm polè. Wa' sirat sajjhâna mangkadhâ. Bellis Kartika, tantona Bellis kaulâ. Pak Haji Saipul. Tor jhughân Pak Haji Saipul. Pak Haji Saipul ngati. Kong-langkong Pak Madrè. Tor jhughân Pak Madrè, jhughân Pak Surah. Niyat nèka pon èkabbhuli. Mangantanè ana' sè tello' ka'dullah. Mon anèko tarètan dullah, napè polèna nèko Pak Era Wina sè andi' istana Genjer Angèn. Bilâ apolong ma' cara nèko. Ayana Roy. Saarè sabellunna jiwa. Sè èkoca' Ayana Roy. Anèka Pak Kalèbun sè èkoca' Muhammad Ali sè sabbhâr. Sakalangkong, ma' sakalangkong, Pak Kalèbun Muhammad Alwi. Ghânèka Pak Kalèbun Sahro. Ghânèka pon nyaksè'è dhika sè raddhin. Marghâ dhika èkoca' ponakan. Bhender padâ lanjhâng patobhâtan, ma' ollè apolong polè. Tello malem neng è dinto, Lè'. Dhu malem sèttos tantona ma' dhi-budhina na' saro. Ambu pon kèna' ma' pon abelli sedih kèna' roh, ya. Eppa' bân emma' sanonto senneng, na', ngabâs dhika toro' oca', marghâ sanonto pon dhi-budhina. Amèdhâ kaulâ amèdhâ Pa' Madrai, kong-langkong Pa' Haji Saipul Kimnawi, Pa' Imna, Bapak Sus. Ma' pas ngala' dhi-budhina Ka' Ernawan. Ma' dhi-budhina. Pas ngala' ma' dhi-budhina kèna' Ma' Ernawan jhughân sirat nèko ta' endâ' toron. Adâ' èsto dâ' kadhika, ana' kaulâ saprorati. Bâdâ pessen dâri majâdi'na, nèko' sirat nèko' nyamana. Èkaghâbâyâ na' dhi-budhina ghânèka marghâna pon mangkadhâ. Sajjhâna ghânèka mangkadhâ, na', dhikèdhâ pon marè mellè, na'. Kèng sayang emba kaulâ kaponakan Ka' Parmadi. Mon dhika ma' pon mangkadhâ sirat, sanonto ma' pon iyâ torè. Marghâ ana' sè duwâ' pon ètèma, kèna' ana' kaulâ pangantanyaan. Bagi sarojukan irahan Pak Sura. Arassa ma' pon arassa, andi' niyat pon kabhuri. Marèna Aghâbây ma' dhi-budhina mamana Sahra mama Peggy. Mama Sahra mama Peggy. Ma' dhika ghun manjheng tarasna. Anèko ayana Sahra. Napè polè ayana Peggy sè ghenna'? Sennengnga abisan padâ ghi' ngodâ. Bhungana bilâ abisan padâ rokon. Mama Sahra, Mama Peggy. Abisan dhika ghi' ngodâ sè ngajhâk ngala'an fitnana orèng. Fitnana orèng, aya Sahra, aya Peggy. Kaèmanè ana' sè duwâ', ana' bulâ Peggy tandhâ Sahra jhughân viral andi. Rèng nyanyaran taman. Ana' Sahra bân ana' Peggy, sadhâjâ keluarga besar. Jhughân ana' Iral. È nalèka è bâkto malem mangkèn, alhamdulillah. Sadhâjâ kasokanèpon bâdâna Aya Sahra jhughân bâdâna Aya Peggy. È nalèka è bâkto malem mangkèn, aropa'aghi malem tètingghâlan, malem sè terakhir. Dân kaulâ tapangghina salama ka'dinto tello malem, amè' bâdâ kacangkolangan, amè' bâdâ kakalèrowan, kabilang dân kaulâ kocap bilâ manossa biyasa. Nyo'on ma'ap tor sapora sè samar tor sè paddhâng, Bapa' Sahra jhughân ka'dinto Bapa' Peggy. Samoghâ bâdâna ana' Sahra bân ana' Peggy sanaossa ka'dinto kabilang ghi' abhâkalan. Samoghâ ètolèssaghiyâ tor èjhudhuwâghiyâ. Samoghâ andi' ètolès ka'dinto èparèngana tekka hajhât sampè' ka'dinto malar moghâ sampè' dâ', ka'dinto malar moghâ sampè' dâ'. Ana' bulâ Sahra jhughân ana' bulâ Peggy. È nalèka tabâna bân è bâkto malem sanonto, na', bulâ amètè dâ' ka dhika, na', sè ngaraddhin. Karna lagghu' bulâ pon bân abdhina dhika, kong-langkong jhughân dâ' rèng seppo Bapa' Masyura. Ghân ka'dinto rassaghi cokop. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Saka'dinto èakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.